Kơkuh abih bang adơi ayŏng ƀing ta. Ră anai adơi ayŏng mơi rai pơ čư̆ čan, pĕ añăm ser. Pĕ añăm ser kơ̆ng dah hrơi anai, hơdơ̆ng anai, mơi či ƀe. Anai hlăk, lĕ ƀe ƀơ̆ng thư. Mơi ƀơ̆ng mă phŭn ñu, mih lĕ ta mih anai, mih êk, pơmĭn mih anai. Anai, mơi ƀe thư anai mĕt than, klă sĭt. Ñu mih ha, ñu mih ha. Pơ anai ƀơ̆ng hlâo. Than mơi ƀă lŏ pơ sang, hơi ƀing adơi ayŏng adơi tơmai ta kiăng thâo anai, liên hệ pơ mơi. Ha, anai, anai, anai. Anai. Mă hua tơ ruăč anai. Mă ta. Kơnơ̆ng kâo lăng añăm ser anai, anŭn soh añăm ser pơ ta dih anŭn kâo ƀơ̆ng thư mơ̆ng dih kâo čăt hyu anŭn pơrai. Añăm ser pơ ta dih ñu mih mơ̆n ñu ba ñu ha phi phi biă. Pơ anai ñu rup sik kơ mơ̆n ñu mih anai kâo ƀơ̆ng. Kâo phŭn anai tơ̆ng êk hrup bơngu. Kâo thâo wă añăm ser pơ anai anai. Bơ̆n. Anai, pơ dih dih, mơi, anai dih, čư̆ dih dih. Hơi, mơi rai anai pơ čư̆ phă. Añăm ser, ai, mơi anai tơ̆ng pĕ. Kiăng dua ƀâo tŏ, klâo ƀâo tŏ, pă ƀâo tŏ. Anai, añăm ser mơi. Mơi giŏng tơƀôh anŭn, liên hệ hăng kâo, kâo ƀuh kơ ƀai glan. Pơnah hrơi 250 hơi, tơmă bruă Yuan mơ̆n. Tơm yơh. Anai ƀing ayŏng adơi, kơ plĕ hra dơ̆ng. Ôh, kă dơ̆ng lah. Kă čet tŭm anai. Yuan lĕ anai kă čet tŭm anai. Tang anai. Anai hŏ, anai hra rơngot lah. Ƀôn anh đừng háo, chỉ biết tao có gì nó ƀôn anh em đấy, ƀôn anh đừng plư. Ƀu djơ̆ hơi thì nó chưa kì. Lu tơč anai. Lu tơč ê. Ơ lah. Ta. Phải lah. Ôi, lẹ, khó chịu, ta nói cái gì. Thôi, một nữa lah. Păn ñu, păn ñu, păn ñu. Phải đôi giày ta, phải đó. Cái là cái, păn ñu này. Wow! Kinh hoàng nữa mọi người này. Mời cả nhà ăn cơm. Để mình ăn trước nha. Đây, cái đũa đây. Đũa nghe. Cho nó biết. Ôi, người trời ơi. Jrai bên đó. Ăn như thế nào? Ô! Ok. Ok. Quá là ngon. Đó. Dạ. Thấy. Ôi, hả, mì ốc. Ôi. Nè, mọi người nè, ba. Nhạc ba lẹ cái này nè. Ơi, hàng đây, mọi người đây. Ăn,